Anak kami ni di ma'am ket ti bagana nga papanan na ket iti abot iti suakan. Ket idi madamag min ket jemot gayam abo jay gayam damti na pananda. So idi nadamag mi nga kasjay. Tamo bi adat sa hospital nga kwa si bibiyag pa lang idi dumanong kami jay ma'am ket natay gayam diyan kon. Saan ngin pagarup ni Manong Jason, abang kayan ang madanunan na ti 16 titawen ng anak na ani Prince Herald, a residente iti Barangay Utol, Bangki, Ilocos Norte, kalpasan analmes iti Baruyan Dam agarup alas 3, iti Malem Kalman. Basar iti pulisya, nagturong ni Prince Herald, ken talupay apagayam na iti dam tapnon agpiknik. Medyo kami meriendadan ket dito daron yung nag-inawis nga naglulumbang nga mapan ag-cross ka dito yung dam nga more or less 50 meters siguro ket bayat nga adadad ti katingaan na ket dito nga talyawon da dito may isang iti biktima ket dito nga rod nga agpaarayat nga malmalmesen ket ginandat met dito may isang kadwa nga arayaten nga mamet ti malmesen ket talagang irarib na ta kahit nga rod ti lumungaw ket dito nga rod met nga nagamak dito may isang ubing ket ana nga intuloy nga inarayaten tayo sumot ti malmes. Dimawat dati tulong kadag ti adda iti lugar, aging ka nasarakan dati biktima kalpasen ti agarup 20 minutos. Naitaray iti Bangi District Hospital, ngayon ideklara a dead on arrival. Naamuan nga agturpos kuman ti grade 10 ti biktima. Di ko may padanong ko kadi nga bandamam ko talaga nga adalom dayjay dapat kumahanda nga agpapapanti kwati ubing injay. Ta dirijingan da ngamin pa deta ma'am. Iso nga nauneg dayjay. Imapilamet ti pulisya kadagiti naganak ken kadagiti pagadalan. Apelakmet ti dagiti naganak ken ti eskwela. Kitaan da mabasit dagiti anak da ken dagiti estudyante da. No kasta nga agkating classes da sapek nga tawan sunod na deto yen. Napasamak ta may sanak mit nga ama nasakit la unay nga makita kin manggag dito nga napasamak. Tere Sundayon, Balitang Solid North.